Bueno, como estamos con poquita cera, esta es la combinación que estamos usando. Triángulo, triángulo, lámina, aquí igual, lámina, y aquí otro triangulillo, aquí igual. Aquí meteremos miel y el alza arriba. Está viendo una subida muy fuerte de néctar, esperemos que no les cueste estirarlo. Bueno, pues ahí seguimos.